E hende muher ya caba cuminsa compila locual ta su lista di loke e lo ke haya den su sapato pao di kerstboom. Entre e liñanan di e lista aki mi por garantisa bo cu bo lo mira e mercancianan cu mi ta mustra bo awor aki. Nos ta hopi entusiasma pa mustra bo algo totalmente nobo akinan na Suntime by Amito den Caya Grandi. Loke e ta ta Lauren G. Adams, un kolekshon ku ta bo to die for. Super elegante hungando ku diesocho karats di oro, pero tambe cubic zirconia ku enamel hunto ta forma un look totalmente diferente. Bo bisti un piesa asina bo ta ripara ku bo ta bai resalta indudablemente. I si bo ta bai pa algo manera un animal print o bo ta bai pa esun di flor, Bo ta ku ta kombinashonnan hopi flirty, hopi girly, pero tambe hopi edgy pa esun ku ke algu mas strak. I pasobra kiko ta bunita di e kolekshon aki, no ta solamente e echo ku nan ta totalmente nobo riba e merkado, osea abo so lo tine, tambe ta e echo ku awor ki komo un oferta di introdukshon bo ta haña 20% di deskuento akinan na Suntime by Amito den Kaya Grandi. Esaki ta e regalo pa e hende muhernan. E kolekshon di brel akinan ta enorme i bèrdat úniko bo tin ku pensa ki tipo di lifestyle bo tin, ki tipo di brel bo ta buska i bo por haña el sigur entre e kolekshon akinan na Suntan by Amito. Kuminsando na Oakley ku naturalmente ta un mas sporty look, atrobe hunga no tiki ku kolor i teniendo na kuenta ku naturalmente e hende muher tambe por ta aktivo. Loke nos ta mustra bo awe ta totalmente dirigí na hende muher i tambe Gucci naturalmente ta kapturá e esensia di elegansia di hende muhé. Un ora ku brelnan un tiki frágil por tambe ku frames un tiki mas grueso, bo ta krea atrobe un look ku abo ta buskando p'e. Kòrda bon semper tin algu interesante den e look di brel. E tendensianan mas nobo i Michael Kors ta kapturá e trendiness kombiná ku e elegansia. Un fushon interesante i bo ta mir'el den kada un di e detayenan ku bo ta wak den e brelnan aki. Esun ku ta buskando un look ultra moderno, super hip, Wel, Ray-Ban su brelnan colorido polarized den tur color cu bo por imagina bo mes ta e hottest thing awor aki. Y aki nan na Suntan by Amito bo ta haña na 160 dollar como un prijs special. Ami ta considera esey un hot pick. Y ora ta trata handbags, e tasnan den tur e formanan cu ta existi, bo ta haña nan den e liña di Fossil. Awor ki cu 10% aki nan na Suntan by Amito bo por scoge un di cuero, un di textil, Un cu imprenta un F na troe bayendo of e tas ta mas grandi, basta su di mas chikito, pero semper una beyesa. Y mi no ta gaña ora mi ta bisa cu e coleccion di Fossil ta una beyesa. Manera bo mes ta mira, algun di nan mas clasico pa hende muher di mas edad, otronan super hoben y tur cos in between. Hungando atrobe cu ingredientenan di calidad cual ta haci nan pieza valioso pa ricibi como regalo por tambe bo regala bo mes. Ora bo nan ta super trendy tambe y awor aki pa 10% di descuento aki na na Amito, bo den Kaya Grandi mi ta sigur cu bo tin tur e motibonan pa bin shop.